Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā sīlapāramī, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā paññāpāramī, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato. Itipi so bhagavā saccapāramī, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno, mahājaya varame nātho vata so dhammakalyaṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā mettāpāramī, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, mahājayā pāramī nātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā itipi, itipi so bhagavā upekkhāpāramī, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthapāramī sampanno, mahājayā pāramī nātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā itipi, itipi so bhagavā dasapāramī, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī, mahājayā pākāro vārāme nātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā itipi, itipi so bhagavā buddho anantā diguṇo vata so bhagavā itipi. Dasaparattamāni dukkhaṃ pamuccanti.